Krista te khin thu te bung som nei pakhat na chen nga na Jerusalem ti chiat na alo thlen khan Juda ten alo volok na thu te kha an shi chuak ang ti Christian asia an shi chuak ta renga Jerusalem chunga chiat na nasatak alo thlena mi puiten ril cham na le na men lova shi om tor na nasa an nei khan Krista thu soilok te chu an shi chuaka te khin thu omzia an shi taboka khovel eng ni tura Pathianin arwat an ngai tha awangin an chunga tuarna an mani ngein an thlen tirta ani mi hausa hun nung lam hi khovel hun mora thil thlengte en tirtu ani a mi hausa hian Abrahama fa ni in a insoya ma se Abrahama nena anin kara lekak nasatak diklo taka nungchang cher en tirtu a Abrahama chuan Pathian rong abola athu aringa azom boka mi hausa ero chuan Pathian ngai sakna anei lova mishing te tuarna le mamote veina po anei lo Abrahama nena anin kara kakzau takchu thu oi lo na ani voina te po hian thu oi lo na kongzo tu mi tam tak an Koshan member chu an ni ve a pian tharna ero chu an nei lo in khom na a chanvo nei ve thin te an ni a sakhi luite tui chaka atho huam ang hian o Pathian kanun na hi nangma chakin atho huam ani ti in fakna la thu te po hi an soi ve fo ma se an cham ang hi an mi si lo miswak swal ber ain Pathian mit mua an felbik lo an nunin achak huam chu zau thauna le khovel nom chen na ani a chu tianga mu thei tura in tar chwate ngai na tu te chuan Pathian rong an bol thei lo ani te khin thua mi hausa angin ti sachak na dole tumna po an nei lova tui an ti zonga piang an ein an ina swal na bora ka an thlang jok chin thi na in aron nang ching thuta an dam laya an nung chang setana mi man te ne na an cher ho chu thlana an liam puya thlana chuan tha emo swalemo thlan theina an nei lova an thi ni nge chuan an ngai to na te chu abo ngal chin Pathian o in mithi te akai tho huna thana changin andam laya chak zong an nei te dulo zong an nei te le an thil ngai nat zong te nen buk khan an lo tho le ang Pathian in siam thar ani theina na hun rem chang a siam sak ma se siam thar ni du si lo tan chuan thil mak atingai lo adam lain Pathiana lomna anei lova arong bolna a po lomna anei lova Pathian nung chang nena in remin anung lova chu tiang mi chuan wan chung kwa a limna anei thei ve don lo kan che na hun omme ka hian khovela fel in ti takte an mi vir takte zurui mangte ring lo mi te an ni kher lo ma se Pathian tan ni lova an ma ni du dan dana nung le khusa te an ni Pathian lam ngai to na an nei ngai lo awangi ro chuan ring lo mi te anga en an ni Pathian khopui chunga an lu ve phalsak po lo ni te ren se nun na thingra te an ei ve phalsak ani don chuang lo an ma a Pathian thu pek te a zia le phu te nen da ani to a an pom du si lo heleya hian Pathian rong an bol ngai lovang Pathian hena an tuar zo ve lovanga an tan vanram ain mundang reng po athan zo kang Krista nun zir ti zia chu a khongai na chu anung chang pomna ani heleya an la lai nge ya midang te nei theina le hun rem chang lutak an nei te ngai hlut na nei lo le mangtang kai du lo te chu in pek zo na omna vanram nun chen ve tlak an ni lo Pathian nung chang anga an nung chang chei moi ani ve lova ngai sam taka an chin na chuan kak zau tak eng thil ma in ado zom thei rual lo chu a tira
an ni le mi fel te in kara kak zau tak chu a om ta ani.